questo punto è giocato a diavolo da fire roba ma non è il tempo c'è non ci vuol dire a fare queste affecchette gompate trovo che non è il tempo non ci vuol dire a fare qui non ci vuol dire a fare qui non mi CM non le faccio non ce non è la mia il Ora, non è che non è possibile. Sì, Sì, Sì. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. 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 No, no, no. No, no. No, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. What ails, no, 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 no. No, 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 no. Come. After our long sleep, we are filled with great hunger. Soon, now, we shall feed. Come. After our long sleep, we will be able to feed. We will be able to feed. Come on. Come on. Come on. Come on. How much. Very good. Ah no... Ha ilyen elfele kannatok, nincs nais dogo. Oh f**k! Pagli, è nero... Oggi sono! Pagli, è nero! Sì, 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 Sì. Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, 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 Sì. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Grazie a tutti. Wow, what can I do for you? Hello, my friend. Stay a while and listen. Wow, what can I do for you? Idiota. Can't a fellow drink in peace? Can't a fellow drink in peace. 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 Bravo. No, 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 no. Oh yeah Oh yeah Oh yeah Oh yeah Oh yeah Now, where would I put this? Whoa, what can I do for you? Whoa, what can I do for you? Whoa, what can I do for you? What can I do for you? Whoa, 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 what can I do for you? Whoa. Oh, what can I do for you? Sì, sì, sì. ora è proprio l'ora è proprio l'ora è così è un problema che mi occupa una marge shielde ma l'era l'era a hold off Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. , Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. , , , , , , , a tutti. , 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 ,,,, ,,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,, Wow, what can I do for you? That may be nice, but... Hello, my friend. Stay a while and listen. Oh, shit! I can't do it anymore. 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 Giorgio. I can't sing your song. Excellent! This is just what I had in mind. I was able to finish the elixir without this, but it can't hurt to have this to study. Would you please carry this to the witch? I believe that she is expecting it. What? Now you bring me that elixir from the healer? Oh, I was able to finish my brew without it. Why don't you just keep it? I'm going to finish my brew. I'm going to kill this dish. I'm going to finish my brew. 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 Sassà, sassà, vieni qui. No, non mi riesce. I can't carry to get this to Griswold. I need to get this to Griswold. I can hardly believe it! This is the Anvil of Fury! Good work, my friend. Now, we'll show those bastards that there are no weapons in Hell more deadly than those made by men! Take this, and may Light protect you! Yes, sir. Hello, my friend. Stay a while and listen. Whoa! What can I do for you? What ails you, my friend? Sì!